ahora el jueves vamos con el muchacho, ya le encargamos el horno y que se lo lleven. ¿Querés, tú vas a hacerlo de la electricidad o querés que lo haga de Daniel? Va a cobrar mucho el Daniel, yo creo. Capaz que no. Fácilmente con la app de Remix. Ya sea que ellos Pasar prefieran cable un retiro de también. efectivo en Electra y Banco Azteca o un depósito a su cuenta de Banco Bueno, no Azteca. sé, pero Baja la app de ¿sabes qué? Te va a Remix y hacer envía dinero hoy. No sé si querés le digo. Tiene que venir el sábado, o si no otro día igual yo le digo a la muchacha que hay que abrir